La verdad es que todavía te extraño, y aunque los días sigan su curso, tu recuerdo permanece intacto en mí. No necesito saber si en tu corazón queda algo por mí, porque el mío aún late con fuerza por ti. A pesar de la distancia, sigues presente en mis pensamientos, como si nunca te hubieras ido. He intentado olvidarte, pero hasta los silencios me recuerdan a ti. Me parte el alma pensar que quizás ya no sientes lo mismo. Quisiera tener el valor para buscarte y decirte todo lo que aún guardo aquí dentro, pero mi orgullo, ese que tantas veces me salvó, hoy solo me aleja de ti. Quizá solo me queda aceptar que fuiste un capítulo hermoso, aunque inconcluso, y esperar a que la vida me cruce con alguien que me quiera, con mis errores